tu. Ja wszystko spierdolę, kurwa, nie. Jakiś problem? Jest jakiś problem, kurwa? pierdolę. No, uważaj, żeby ci, kurde.